lona mata upu mua. 1 Corinthians chapter 1. O le whai upu e se furu ma le walu e whai tau ai. Ia, se ia wha uma le tusi. Taipur kalame o le asona nafi. Ia, pe ona iai foi le whapaiaina o le whanau i le. Whiangai o le whaipoiponga. Tu whaatisia le whanau. Ia, le ngata le whaipoiponga sa whaia nei le tātou wharsa. Ia, whaia le i wala uliaina oe. Ia, ua matafunto a tele tātou ua. Na oea ua wala au. Le whapela o whale tonu se mei a te ewa le wala au ai oe. Ia, ai a whai o le song lea. Ia, ua wala au le song. Ia, whai neilis whai poiponga. Ia, sa whai i Manrewa. Is it Manrewa? Ia, okay. Ia, whai poipoi fōi matu whaatsia i le kale sia le tamaitai. Ia, ia le whanau. Ia, o le ALII tātou. Ia au i nei, ia, e tamaitai tātou, ia toi ALII tātou, lono winga, to tonu le whanau tātou, a leo to a whanek. Pa iaina le whaipoiponga. Ia, ma tōwho i la ia sa awai ma, ia, ia le ALII e. Manong iar kuka. Ia, le whai lau te atua na nafi. Ia alela lau atu kuka mo tātou uma. A maua lau tusi il muamua Korinito mtau muamua. Muamua Korinito mtau muamua. Ia na fulu valu e matai. Tātou fai tau vatasi. Ia watu wale mea alai whaafonga mai. Ia a wā ole mata upu i le sa tauro. Ma lea ie o malaia. A o le mana o le atua i a te i tātou ua wha o laina. A wā ua tūsia. O te wha umatia le poto o e poto. Ma o wha lea o ngā ina le ata mai o e ata mamai. Po i whea tangata poto. Po i whea le tusi upu. Po i whea le fili ngā o le neila lo langi. Le ua avea ea le atua, le poto o le neila lo langi mavalea. A wā o le poto o le atua. Ina ua le iloa le atua e le lalolangi. Ilo la tau poto. Ua fina ngalo ai le atua ia faa o laina i le valea o le tala inga. E ua faa tua. A wā o lo o fai mai utaia i se faa ilonga. Ma e leni o lo sa ili i la tau i le poto. A o i mātou. Wa mātou tala i atu i a Keriso. Na wha sa tau reina o le mea e tau sua i a iutaia. Ma le valea i a e leni. A e peitai. O le wala awina o iutaia a toa ma e leni. Wa fai Keriso ma mana o le atua. Ma poto le atua ia te i lātou. A wā o le valea o le atua, e sili lo na poto i tangata. O le vai fo i o le atua. E sili lo na malosi i tangata. A wā ua outou i loa lo outou vala awina. Le au soe, le to a tele o e popoto i la le tino. E le to a tele fai pule. E le to a tele a e peitai. Ua filifilia e le atua mea lea ale lalolang. Ina ia wha maina e popoto. Ma mea vai ale lalolangi. Ua filifilia ia e le atua e wha maina ai mea malolos. Ma mea atangata anu. Ma mea wha tau waa le lalolangi.
ua filifilia ia e le atua. Atoa ma mea e le ai, ina ia faa lea o ngā ina e ia mea o iai. Ina nei mitamita se tangata e toa tasi i ona luma. A ua fua mai ia te ia ona iai o tau ia Keriso Iesu. O le ua avea ai mo tātou poto mai le atua. O le ami o tonu foi, male pa ia, male faa o la tanga. Ina ia faa pei o na tusia. O le mitamita, ia mitamita o ia i le ali. O te fia lavai, talanoa ia te oe i le mitamita i le ali. Ona ua whaia e le alii, le mea e matua le whetau ia i le mawhauwhau o le tangata. O mea whaia e le atua i lona nuu o Israel. Na te whaia mavenga. Na te whaia whaailoa mai whaailonga. Na ola mai ale o le nuu lea. Pei o le proof lea i loa ai le atua i le nuu lea. I o latou mata o whaailonga ma vavenga. Ai, na whaia loa e le atua le whaola tanga o le tangata. E se lo le mea ua whaia e le atua. O lona winga, ua le whai ngō fie o na lolo u mai le nuu o le atua. I le mele ua whaia e le atua. O le nuu o le atua, the people of God, they get used to those signs and wonders, miracles. O latou masani i vaai whaailonga, ma vavenga. Melana, e ai taimi e whaia Iesu le vavenga. Ai a whaamatala le vavenga. E le fia talia fo i e tangata. E o le tala na sau le tusio Ioane, ta pue ono ua. Whawhanga e Iesu. A o le tau whaamalama lama e Iesu i ona tangata. E le o le mea ai lea ai ai. E le o le mea ai lea ai ai. Wa ai wa maa ona. Whai atu lo Iesu. O mai e ai lo tino. Ya mainu i lo toto. Whai atu lo Iesu. E matua le mala matangata. Tutulo i lunga. Ho. O le winga foi lana na o le tala, Paulo lea e tusi a Korinito. Fai mai, o iutaia,
e mana'o I se whaailonga. They want to see signs and wonders, the Jews. O eleni. E mana'o e sa'ili le poto. But it's the wisdom of the world. O le poto le lalolangi. Fai mai Paulo. O le mea lewa fai ai le atua. O le mea valea. Ia iuteia. A o le mea e valea. Po o le mea e tausu ai ia iuteia. Po o le mea e ula ia iuteia. A o le mea na e ola ai tangata. Fai mai le tala a Yesu. Na ai au tau tamā, le mā nai na mai e le atua. Woti. A o le tino le nei, po le tino Yesu, e o la tata. That's the difference of signs and wonders and the message or the doctrines of the cross. Mena na ese ai whaailonga mamavenga. Ese le mata upo o le sa taulo. Elana o tau mawhai lava ea o hao le ALII le melia. Because the deceiving spirit enters the church now. O le anganga tau whase le wa maulu I le lotu. Langa o le mele le fia ba ai le lotu. La tau te fia ba ai I mai ai malolo. La tau te fia ba ai I vavenga. A le vavenga le lotu. Sili tabuni. O le atua iante oi. E le whailonga fa sili le vavenga. A ele o le vavenga le tali. You will receive miracles after miracles. But that's not the answer. E tulia te moni. A ele o le tali le nā. E whaia ele atua mea matautia ele lalolangi le nei. A ele o lo wala le nai le ola e whaamamau. The way to heaven, when you know the doctrines of the cross. The way lo mata upu sa taulo. Al mata upu sa taulo. E ula iai, iutaia. Ai ole mea valea. I tangata poto. Mena e leina, e sea tangata e vala au e le atua. E sea tangata e tofi e le atua. O mai, e le to tele o tou na tofi e le atua o ni ALII. O lono minga tata maululunga. Tangata poto. Tangata matautia. Not many of you. Au whaonga e le atua ta matiti valea. Whaamad poto. Tangata vai. Whaamad malos. Whaila leo tala lea. O wheala o iai le fili ngā. Na oti lo la tangata. Whailo le tala lea. Fili.
Ai sea fa to a fai ai le tala le filifili. La mana le fai ai le aso atamu. Na se lo atamu ma eva. Fai lo tala le. Choose you this day. Filifili le ola. Po le oti. Lan me koe fai ai ngā filifilinga. E le filifili le kanga kai minga fai ai. Ana fia poto lol tangata ina wasa se. Ina ua fai ai satani. Ole a e lole le lei maleleanga. Le ala wa ya lu sua sau ta vale. Le wa lu sua sau fale. Le wa lu sua sau maruenga uma e wa makiva. E se tere filifili. Tu sa uma e wele lol uma po fetua. Uma ia o mai fu ka lu fa filifili. Le fai mai tala mai o fela o ia poto tanga te filifili. E fallinga mai ina ua fai le atua tangata per tala le lau tanoa na filifai pai ponga. Ina ua fai ai Yesu yo na so'o male ALII au farasai o le nana o mai ai Yesu. A mai e te taun whaatea. Matou ava. A mai Yesu. Tau tele I whai tau. Lungo mangusi. O le na whaia le tangata. Na whaia le tangata o le tane ma le ava. Na le lua o le tane ma le ava. Na se lo le tangata. No fo lo te malo ma whaia pe se whawhine. No fo le whawhine ma whaia pe se tamalo. Because they saw something different. Ka mai piau ke le fia kamalo. Ki ngā whaalungo ko kamalo, le mela iai ai. Filifili. Ua tuu I le tangata, le amanoa, e filifili ai. E le ia makua, le akua se amangoa ke filifili ai. Langa lewa whaase sele ti Apollo. Whai mai satani, e moni. E sana lua a aila au uma. Whaalongo mai no wala watu e male. E tanga uma ai, e male ai. E le iloa le tangata, e iei le aua le atu. E le aua le atu. Langa le mana o le atua te tinga I le filifili le lei ma le leanga. So God provides the best for you. But because you're trying to choose which is good and bad, umae, what in that? Le ala tul farsayo. Mama ayat tu lon lua. Awo. Sao no faya Yesu? Can I divorce my wife in any reason? Mai ma fai ngo fa te ala wa ba so se pole ana me lo no winga a faya tu la na ma lu aso so na bu fai ai musula nga ba ku di no. Ala to la ta auto mo si fa fina mo me tulunga to yale ele anu no ku in any reason. Nongo winga e ke ai so skwai nga me fai no ile tala la Yesu to tele I fai tau ole atua na fai al tangata na fai ole fafine mal tamalo
Lea la wai vai o whanau mai a mea. E wholinga I whawhinge. Au kala kamaloa. E whangau mai. Pe te mangao iai, pe ke le mangao iai. E whangau mai ai lo mangao mara mea ngā. Melana e lena ufai atu. The only way can close that curse when you are proud of your God. His name is Jesus. Ea mio whaatama loa te niti. Ea mio ke ngeki kamaroa. E whapele I o mea whaatanga I lea kua, ele I whaakanga I lea kua o whangau mai. Ngor whiriwhiringa kangaka. The only way that takes away the curse. Ngawe mo ia ke malama me ka on mika I lere. Ai tango le tau fai upuna lata I lalo, fai mai. Inga ia auange I mitamita se tangata I ona luma. A ia mika tangaka I lea li. Esel me ta ole mika I luma o lea tua. Esel me ta ole mika I lea li. Ole mika I luma when you boast in the presence of God. Longa winga I whai whao ngā o lea tua. Uma e, wa e mimika I whao ngā oe. E whao ngā, e ke pese loe mā ngai alau leo, e ke mimika loe I luma o lea li, you're doing a wrong thing. You are under the curse. E pe whao ngā oe, pe le whao ngā oe. E ilo aia mika ia Yesu. Sua lau tusi ile. Mateo lusufa. Matthew chapter 3:24. Mateo lusufa. Fai tau fai betolu. Ia. Ona o mai ai lea, pia le o maua o matangata le tusi. Wa faita o le mata io. O le mata taio na tsawa. Mata io lusu fa fai upetolu. Ia, wa nofo o ia i le maunga o olive. Ona o mai ai leo le au soo ia te ia. Wana na o ilatou, ua whapea mai. Ia e fetalai mai ia te I mātou. Pe o a whea ia mea. Pe se a fo I le whailonga o lou maliu mai. Malenga taanga o le lalolangi. Whaitau, ona tali atu lea o Yesu, ua whape atu ia te ita. Ia outou, ne I whaase ina outou o se tasi. Au wae toa tele e o mailo ingoa. Ua whape ane. O au nei o le keriso. La tou te whaase ina fo I tangata e toa tele. Ia lavana. We want to see a sign for us to know you're coming back. May mo te fia ma ai sa whaai longa. Ma tau te loa ai wa to sau. E wha me tala Yesu. O le wha seina le mena tau te mana o iai. Leanga o le ao mai tangata. E whai mai lātou, o lātou o Yesu. There will be many Jesus.
le Yesu le mana o te mitamita ai. O le Yesu nana suia le sa taulo a Roma. I le sa taulo le whaoltanga. A mai lala tala Paulo. E ese ale va ai al tangata mala i el sa taulo. Ese le va ai al tangata whaolaina i sa taulo. O le luka e los fulfa. O ela va fai tautus. Yeah, that's right. Nā maka e ala utusi, fo ele te alatu nei, fai tau le latau sang. O le luka e los fulfa. O loo whaamatala ai tangata e toa lua nai lunga o le sa taulo mai Yesu. O le tangata na leisi tu o Yesu, ma le tangata na leisi tu o Yesu. O mua, o tangata uma, o tangata leanga uma. But, ese le va aia le toa lua lea, il sa taulo o Yesu. Fai mai le tala a Luka. Ua va aia tu leisi tangata ia Yesu. O le tau umala tofu tangata ma sa taulo. O leisi criminal, o leisi pangota, na va ai mai ia Yesu. Fai mai le tala, fa mai le tala a Luka, wa upu leanga le tangata ia Yesu. O lana ma ai le ia Yesu. Palau vale lo iai. Mena e leina fai ngō fia sau tangata i le lotu a sau fia fusu i le lotu. Fia faali i le lotu. Ti ngana i lo le lotu a Yesu ai. Fia siou i le lotu. Faamanaia i le lotu. Fia faiteine i le lotu. Ti ngana i loa le o sana telefoni, ai ngā oi ai le lotu. Mana ia ia lo talo ata tala lis fai vea, fai mai. A le loa nei le telefoni. O ia le ilonga se mea pisi al suenga i tolo alvarsa. Ai a le lotu spa ia, e alua, ma tutoe sa fo i le aso sa la e. Papia soli, sao soli, tele sa onga, alimpio. Wa upu leanga o lana ma ai ia Yesu, ma le mea la wa faya Yesu. Mamai, a ele ma fai na faya oi, tele ma faya foi na faya ma ia tea. Ia upu leanga lo. A o leisi tangata. Soli. Seki al va ayalna. Te ilo le va ayalna. Ino fo mua apu puni le ngutuoli. O le va ayal mahalaya. O le winga o tala moile. A e le loa ta puni le va ai le malaya. E una te iwa se se tua i malawa ai. Na mua no fo ma o i tangata lea. E malaya la na va ai ia Yesu le satau.
Ia ai ono tusi pa ia. E tusi whaarele iei upu fo anale. A tangata ia to alua e len tangata. Olo no winga ana whapio Samoa la tau pe iei. E tasi alma, salapu! Oi, oi lo! Tele ma fau fau! E tei loe tusa leita leanga. Anga ka kuku ina loa vai iei. E mu ia ta ua leua wale mwhaianga ioi leua ngongo itu ima. Whai mai, ke kaul ka sala. O te wapete, o fole salmo. E uma iei tala. Ar tangata ia ilanga vai. E pe almea pohala unga mana ia whai atu. But it depends how you see and know the message of the cross. E fofola uma mai a yo tatou luma, o e whatangalo lotu, mai e seasalo lotu, mai e to anga ile lotu, e whatatia uma mai a le ke riso yo tatou luma. But it depends how you see and know. Au no fo nei ma fau le tala le tangata lea. Ai longa ato se tolu se kone fai ai. Yesu mana tua mai. Ai a fio i lo malo mana tua mai. Au alma. Fa pelea. O ka fai ni tatu tatalo. Le tua fa mangalo mai. Le tua fa mangalo mai. E po le aso fa mangalo mai. O foi le tai au. Toi fa mangalo foi le mea le ka wanga ua. O va pesori. Le ia fa perto Yesu. O oi. Nafta mane ne ya lautala. A oile se fa le tonunga. Oe e tau mawara tala paulo lai fai o. Te lon mena fai e le atu. Nga sawe au mai le valea o le kala inga. E vaku yaki oi. A wavo. Ana no foi o se fa masino. E vai mai Yesu e le ftawi. How can you forgive that man for just 30 seconds? Nei leanga fa solo atoa. As ka mai fai upu anga fai a Yesu. Ana no foi se matai or se ainga e kuaku. Mai mau kaini. Anu e ingu rou leanga nga. Te vai ai lo kau nga. Ai lea ia. Jesus didn't say, a mai lalo tala Paulo. Ona e matua valea tangata. And God became a Malaya man. So we fa'ola oi. Fa'ola. O te li fa'ola inga versa. Kalau tamal vai veau. Ola ina loku. Hai ni fa'ola inga loku. Sau wa Yesu su e u me valea. E mai e lo fa valea. E fai ma poto le. I've seen miracles. With ayo matai kele vave. Thank God for the word.
Lenga o le mea le asau ma le fili. O le asau le fili e ofu mai le ofu o Yesu. Ma fai mai o au o Yesu. Tarsia ia e fai ai. O le Yesu lea o te tala i. O le Yesu na faa sa taulu. A fai mai ia te o. Ia ngau sau fo ia fakula. Ia sau la ka ku ia sa kaulonga i loai lea. O se Yesu mo. Po le ale le lei o le launga. Po le ale fai o va venga. Mea ngai testai. If you are Jesus Christ, come. We're going to nail it on the cross. E vakulo e kamaranga. Ya, mafinga ele aya masinga ke mafai. Ah, ele ali ya. O no foi o mafa fa pesa o adi. Le la o mai tangata. E fai mai o la to o Yesu. Le o le amato fai va venga. O le amato la to wofo. Le afafanga o to hampeka. Ia le la le o tausami fa perso. Ei o Yesu le vai le o ai fai longa. Le o tau o te me fai le Yesu na. Wa foi sau Yesu mai lona tunga mau o to tu Yesu. Sau loa fa ali ona lima. I ona so. O lima ia. Nei te o sau se si fai mai o ia fa o Yesu. Fasili ai. O fea o vai mo lima na tu le fao. If not, that's not the real Christ. Pe mana ia lo na suti e pei o au. E tua i lo le fao e. That's why I don't like to be a crucified Christ. Ke fefe foi ku ia. But thank God, I'm proud of my God. His name is, what a simple thing I can do. Check yan me vem ouvir. Fa pea. E te malama o le mesi selea au e te mika i luma o lo wali. A ia e mitamita i lo wali. Langa fo i leo le a tango le mamalu o le atua e. Ufi oi. O ulau mutu nga pa e le uro ka pa. Wa koe mu mangaia. O tatu fōlinga na whaaletun. Se o te whai atu te wha maoni lo i le atua. E toi vali e le atua lo tangata. Amen. E te vai peia e mama o i le vai e tangata. O tangata la sana i loa lo tuana i aso aia. E o mai fai mai. Sole. Li tangata o le atua. Ua whaangalo e le atua i loto tangata. Mea na ui mai ai le tangata. Se sa o ale tala mo i le a. Le nofo i le mea lilo e a. E malu. Amen. O le winga o tala voi lea, au e te alu e whai me valea mai, te sau e toi mauru le me maruai, anu whai le me valea, sau e mauru le. E ka ilo uru wha matu. O le langono, o le ese senga leo le mea. La ese senga o le mita i luma o le alii, ma le mika i le alii. Nanga e te talia lo Yesu ma whaau ngā o Yesu. Uma e o tau leilo atu Yesu.
O ai, o kuki. Mena fa mai, e te loto ia kuki. Le wanga lo Yesu ai. O le atua la, e fiwa kuki e lafi. E ro le lei mai ai le atua po fer kong mal mela mika mika ai kuki. E me sa mātou ia e. Te titi luai tū la tū lumai. Tā mai la au. Ai e isi si whapeka. Fia peia o lale. Le mea le o ongo koi lale. Au a fwoi moi loa uma. E le koe lilo Miriama. Moi loa uma. Nongo winga voi la. O Miriama voi. Ka wanga makuasa vali. Whae keke. Ka uvalea Yesu. Ia ke ia. Whapelea. Whawhewhenga protector. Se ilonga e ke mika mika i le ali. Langa e sel mika mika i le ali. E sel whao ngā e le ali. Mika mika lo i luma o le ali. Piko i luma. E piko i kua le ali. No fol fale manaia. Mo na o le fola folanga o mea na whaia e le atua. You can see miracles. But the question is, do you really boast? Because of your Jesus is good. Are you really proud? Jesus. Aua. E ia le aso e tele ai mea. E ia aso wa. O ngel mea. Ngena e leina. Tana noa tui me voi le fai mai a kopo. O ki ngā. Ma whao sosonga. Fai tau o le mea fia fia. A tele mea. Wala kufo sakangi. Kersiano. O tonga la au lenga whaasa se sakangi. E leo se konga la au sakangi. O tonga la au le atua. O le whato anga le atua. E luak sakangi. O mea le atua. E lak sakangi whaasa se oi. Mea nana e te talo i lau ngaruenga. Uma e. Halu awa ko ele loko i lau ngaruenga. E whapele. Lau ngaruenga mai le ali. Angala e kua wawa ngai le. E ngai whapele. Ia oia Yesu nga e fōa i mana ngaruenga. E ngalo ia te oi. E ai uma fua. Ai ele awa. Le fua nga e tausamia. E mai nai te vai e tuai me vo ie. E te vai tu lo ua e le fia fia ki ngale ainga mai kere ko no. Oi e fusu o lua e le no koifu. A fai o le mea na fa ali lu le fia fia o lo le no. A fa manuia le atua ia te lo no. E ke mika mika i mea le akua. A ke ne mika mika i le akua. E lei titi mea ia o le asau le anganga tau whaasasenga te au maia. E le o le whaletifanga e whai ai, o le whalesa. False prophets are in the church. O loko se o a fingele o Maslin. Maslin, where are you?
An mafutanga maola i solo. Taimi neu tawhia no. Mao tu le whamatala mai me utupu. Taimi na matai u vatu. Ole, na fine a marfauna. So swani tele. Ole, so a fingere o maslina. A tuina matala mafutanga. Nai fai utal tonga vau. Wama nai al fale. Fai utal tonga vau. Fai ai fai na. E ruatu le. Perfeta pepelo. Fai mai le ali e ave ole. Ai. Fai lave lai le yo o mesitala po feu ave ai. Now no o tua o le ai. Mauru mai foi malesi lotu. Ah, lo masa. Dok fama kalar ka versipi solo. After suyole. Tato maftanga ya mera u te fia lu ase o finga mas ndo ko fight for ship. But ya nga fu mele ka ko ke. Ha o nga le yai. Nga fu e sau me ka fase. Ya o fa longo lo tala le fa matala wo mai lole. O le lotu. Excuse le. O mai tato wo. Va venga. Fa balolonga. Ele ba mai le mafutanga. Arenge la uma kwa pengi mai. Ya wel me utupu. Ya ka fi longo. Fa pe is that the fruit? Se fu le lenga. Le te we fa pe ui mai se. E mauru mai le kalisia. Sau wai tongo loko mea. Melna. E ngase lo. Amai le loto. E maa losi lo. Le to e loto. Na lua le fa mai wa o fa laina. Ah, sa fa malo lolo mai. Na le to lotu lo. Ave lolo na ngase se o. Awalan i fa se ina le alian. E vai le pe wa su e va venga le lotu. Pe wa su e fa malo lo mai le lotu. Pe ale malo lo mai ele se lotu mena pe ale malo lo se ma. Le ai le lotu te malo lo ai. O le Yesu. Nango meu me lo fa le nga pa ia. E o ngai meu kirsiango lai. Fai kaun ka upo ngor ku se pet. Fa matua ina. Ele va venga. Fam ko ingo up. E ma fai anga halu va venga. Ai a le ola ile up. Mai mau kan. Ese le uma. Lewa mata na luluina. Lewa mata na luluina. Mau mai o mele le kalesia. And they are questioning the second coming of Christ. Lowing or tala. Nangaya yor kala wailia. Ai lo tino. Ingulo koko. E fa mangaku wai. Se ia o ile aso. Ko e fio mai. Longa winga. E haru wal fa mangpunga sa ilonga ko sau. Yesu. A fai e fai mai ua sau Yesu. Bo umanga sau Yesu. Longa winga le ko e fa mangpunga. Ava pela lai ai fa mantunga ai. E kau dekan kong ko sau Yesu. Ngal me fa foringa le fallo.
ai le katikong. O mai leo le tala Paulo, o fea o iai le fili ngā. Langa fo i sa matua nau, sa fai po fea le lei, o fea le wha le lei. A o le fili ngā le ngā, o le fili a tanga kai fai longa poko. Mele nai nana lotu a I sau fai mai. O fiu su e leisa o me mawar kakoro. Mele, la koe ap. O kere ka fia oe. Pawan no ke lofa ya ke oe. Esi se doctrine nek sau moe. Lea ngai e to alua nga va ai sa kaulu. Ai ese umawai. Me vana, e to atele an no lotu. Au tele te tonu e kusa kako vai. Lisi lai alan sau loku mai. Foi pese ngai esel mangai. Ngai sau ke wha longo pete. Nuna winga ale lei le pese. Wa e fia le pese. Ai ale anga le pese. Wa e mui ale au fai pese. O fea o iai le fili ngā. Lai fili e le poto o le tangata. Langa o le atua. E ngase le poto. Ma ke le iroa le atua. Fai mai, e le mawhaia e le poto o le lalo langi. Ala ko iloa le atua I lo lato poto. You can come with a master degree. But I'm telling you, you don't really know God through that degree. Pe suma I malfa ilonga loia. E ke le iloa ila kua le mea. I don't want to let you down. But I want to preach you the truth. Ke lofa ngai fase ingoe. Langa o le mata upu o le sātaulu. O le poto. Ma le mana. O le atua. O lona winga. Ao e tau a me ina le sātaulu. The mana is with you. The power is with you. As long as you carry the cross and know the doctrine, the message of the cross. O le poto ma le mana. E ke fili la I le poto o le atua. Le kai se mea. Kere ki inga foi fili. Sa wal poko fa mea. Ele ma ngai le lok. Ko fa o la inga. A o se yo fili. That's why ele Mitamita ele ali langa laia ke ia le poko fa ia yang filfilinga. Marka vale se abakupe se fai kamai ke se uma enga mese na vapelea ekelelo poko fa lave o no poto ele ilo ai le atu. Langa fo I o le tala Paulo e faa umatia e le atua le poto o le tangata. Ai a te oe nei le poto ma le mana o le sātaulo o Yesu. You will be amazed. Ke ofo I le mea whaia e le atua. I le poto le na. Leanga I le o sou poto. O le poto o le sātaulo.
Hallelujah. E te le tinga ina e filifili. Mengang kau kala i e whengang kuai. Filifili i le ata nei. Ai, kau te au la iai. Ia ai te filifili ngai ngale ngang pa i e whete te ole me mo i e whai. If you don't really have a relationship with the Holy Spirit, longa winga ngai mo monga ko foi masiau foi kama i filifili. E ese a kala o whenga kuai. Ese kala o whenga fo. My church, nanga e ka ua ia lo lor kala ar kuspa ia. Filifili i le aso ngei ma e lor context. O le mea. Inga ua ia te oe lea nganga pa ia o lea tua. O ai ka koe fesili e. Te koe fesili i sau filifili nga. Te ka fesili lea nganga pa ia na ia te oe. Nanga e ase se o filifili nga. Au te kua ia lea kua. Filifili le ola pa le oti. O le kala ngar whengan kuai. If you don't agree with me, go ahead and do what you want. And I'm preaching you the New Testament. Melenga, kere fai lea kua lea tua, o fele mea i po ole. Awa me fele kua lea tua fafe kai sa o le menga la sa mawe. E sa o. Fa pele o tangata fei ngā kuki, ai leino. Hele hai. I don't have a choice. I don't know how to choose. I thank God for the Holy Spirit is with me. The power and the wisdom of the cross. Si kere kau ki ngai si o ilunga. Amen. Vatu lau talan. Sa vai lau. The whole week kau tala mai lea tua ia kia. The culture de Samoa. O le mea kailonga kingo. I le ngara kakau o le mea kailonga kingo. But it's a curse. Ro wa lofa le yakte oi. Kala ngoa sa o kua yakte le. Ai le fia lo kua. It's up to you. I don't want to force you to come to church. But when you come to church, I preach to you the truth. It's a curse. Le lan sa wan neile. Le elder o tatou lotu. Ka umai. O te te longa whingi. O umang whai ai. Ai arua. Sa ulo maulo ke ki apo. Te lo whapale pale le atua tatou le ilo se mea. Kako valea. E te ilo me mon. A whareko. It's your fault. So don't blame me. I speak to you the truth. Whai lo whanga. Nā whai lai kula whongo mose. Me on kāni mea kōkingo. Mea ngau kupua. Whamai, auange I ifo seisi se kupua. Whewhea loko e olo inga. Whai siva. Ka pō mai lo mara kupua. A pēa, stiri ki oa under curse le mea. Umailia. Ele malama tangata le meta o le mitamita I le ali. A whaila o umana whaisau me whapena. Nā ngona pelo wha maularo I le atua. Nā ngai o artama I mea fo I le tailo utino. Tō le mokua I o whiu salamo.
Whapelala meu te le ta uai tangata. O whiu ki salamu. O muso ke ofu limpu. O ia lima umi. O ia limpu. O wha umi a ki inga o whanonga levela. Wha umi a. Kau whiu nga ngāra mea. Wa o lo le atua langa o melenga whai kai via. Atal malea. Nangai, patlau talai. Tai mo elit whai toai ori. Na wa makua. Lo wakari irai au skania. Nakari o ka veu. Ele ngalo ki kilo ro ka meti kilo mang tua ro. Sapa sfulon tau sampai ya. Ua lo lima. Fai mai ya kia. Dad, you were bad ah. Sei ku foi la lo ale ua ya lo lima. Wa ula. Esa wale me vanga ni. Kake akafua. Awa kama. O te mana tua lo melna. Peia o ngafing kupuai. Waki dia ilo pipi ya Yesu. Ni te ila wa sa su lo lima. Dia. Nononya tango lima le alwa ko moko li. That's all right. Vai le o le ta ua I o le mele. O le ale tali o ngei mea uma ua whaale tonu ilo taola. That's why I don't watch sports anymore. I don't want to watch sport. Sport nearly destroyed me. Nga sa war coach ya so ya. Mai e ino le. Vai le. Uma, ko ki ka walk. I found out they are all steroids. Fapia. Lea lau au mai whao ngai lea tua. Ai au mai ko ki ki. Fapia makua leva ngaka kukua e le whao ngaka ika. Au lea laka tau woki. Hai vai le tango lea tua langa e ilunga. O fai tau lo le tala ia kopo. O ki ngā ma whao sosonga. Fai tau e fia ai. A ki ngā. O loa il me tau al fina. Fina. Ono. Sa. A ki ngā. Fina. Tua ilunga fight exercise. Haluingu vai paipa. Even today, getting nuasa medicine, I know the healing of God. Ki ngā loa, apaloi, sa kaulo Yesu. Yesu, remember me. Manatua mai. O la tau tala lo taloto. Atu tu whaalonga ku whaamalolonga. Ku whaapea. O ai la lesi ke riso sau man whaamalolonga. O le wai a te au ke riso naile. Sātau. Ia Yesu. Whaafutai leali. Na o ante lua whaafsanga I le leima Yesu. Aisea, e mawhaina a vatu lau tā leni. Uma e, wa e mitamita I lau tā leni. I luma o le atua. Hallelujah. Whao ngā loa oi. Whao ngā o tā ua o tangata. E ila ngona o tangata. Si. Me walau te, mai o tiau whanau, ma le whao ngā ino tiau whanau lungol. The platform. I pray for them.
ne i o tau mitamita i se mea o ia te utou. I luma o le atu. Nanga te iwa ave ese, o na iloa lea, e le moi. Ai sea, langa tuma le ngore sisi o lima, e le pese loa, ma lo la pese. Tatu na me le mo ia. La tu fo le fani, e le kakalo foi. Ala ua whaapea nei, tupulanga tala vou le lalo. Tia pesea, e ke taulo foi o le mea kasi. Melana e te ofoi, i tangata e whao ngā e le atua. Na whapele, la liwa haru, e le iloa. E le iloa. E samatonga, le taimi. Nā lu e sei le atua. Nā vatu lor malos. Wala wingo Samsung ya lula vea inu. Ai on mele wo on tamama tina le whalongo ia. Ela manga roi. Ai kere hikir ka kongu wa kere roi. Mai o wala woia. Al wala wala ala kuyo. Mala lu ia. Langa wa au lelei. Wa malosi. Wa tutua. Mai le atua. O nga whaia ia leo nga siou. Ilu mau le atua. Whaparpale le atua i ona Paul whenga inga tuai. Wali utino tangata le atua. Kalesia. Wa isau wa Yesu ia ke oe. E whai lolo whai poiponga. Ia maa fau le kalesia i le mele ngā. O le ata le nā. O ke riso malanga i kalesia. Mena e laina. Tawa i atu. E tau leo mai tangata le whai poiponga i le lotu. Ai o me whai ei mea ai. E le iloa. O le whai poiponga le whanau lea. A o le wheau mo le kalesia. O ke riso e kasi malana e kalesia. Melna, e te le tawana wina i le atua e au mai se mea alofa o le ngangapa ia. A tasi nei oe make riso. A e mitamita nei ia ke riso. E le tawana ua wha malolonga ma. Perfetanga ma. Nei e le whapeu te le tonu i perfetanga. Ua vui umasani meo lotu Pentecost. Alole vi inga tawhalonga tu. Awa, ua whapea lava. E le whapela e leanga. Mea lofai, le kausu ea. Te ilo vo i te tala tu lo le avanoa. Ngai ka ko perfecta le manga ia. Te mana o ia o tato. Mitamita i le. Langa o le mea lela a saungi. Oka. Ai mai leo soo. E iei se whailong. O lo tu e fio mai. E te tau ana mātou loa le aso. E te toia fio mai ai i whailonga. O lea o le asue le sau o Yesu. I whailonga. O lea o manao le tangata. E confirm le fio mai o Yesu. I whailonga. Whai mai lo Yesu. E au mai e ke riso pepelo. Au mai mea na ke riso pelo. Leanga e le o le proof le ngā o lu koe sau. O le proof o lu koe sau.
o lo tau a ai lo tino. Se ia o koe sa. Al fala bela foila. Na ai ai nei si vai. Engang fai ako Yesu ai lo tino. Tu lo lunga. No no fo mai ar se fulua. Fai atu lo fo Yesu se fulua. Se fulua. Oh, la le wo atu. Ai tua e lunga pe te lu fai mai. A mato wo ia te ai. O lo o ia te oe le upu. Malonga aile me ai. The confirmation of his coming when you eat from the word. Ai sea. Ai foi le fama naturale. Ai foi lau. E tau mawhai foi le filia mimilo o le lau ala le te ai. O le atua. E se le poto o le atua. O le mana o tangata ia ai Yesu. En a mata mai ai o le mamoe. Ua fasi le mamoe. Ua maelo na toto ua mani ai. La fe mau ua i sala elu mau. Ai le malama. E vela tangata ai le whamantunga. E le malama. O la unga ia fai atu. Ona o le lau lale. Ai le o le lau la. O le ai sea. E o ai tamaitia mai le lau lale. E o roi le upu. E rei roa kakaka ai menga. Mena le fai matu spaia. E matua fa longo. Ai le langona. Hallelujah. Ai avea le lau la. Fa malama tua i lo loto. Langa na amata mai ai fenga na tuai. Na sau le mamoe. Arua ruava tu. E le mamoe! Ai ala. O te lofa le lotu pe ane malama le lotu. I le taunu unga o le mea. Nanga o lea kua. Fatolo mai ya. I le au mai alo la watu mea tutua. E maka kwa le mea le. Ia wan. Fai mai loa. Le tala le tusio e pelu nuta upo e hunu. Fai mai. O tou childish Christians move to perfection. Whamakua lea. A o tangata i loka o samile. Mana tuala, ole upu. E iei a ano. E iwe me malo. O luk te whamatala te ati oele me te mitamita i le ali. E le na o ta unga o le ingo Yesu. O lo ai i le Yesu. O le upu. Nā ora mā ngai ai o tala i o ane whangali. Sai le amatanga le upu. It's like you know how to eat the beginning. Mika i leli. E te ai mea amaka. Because in the beginning, creation. Ai ngei mea ngā amaka i le ngalo ia ke oe me whaia e lea.
sai le amatanga le upu, sai le atua le upu, o le atua le upu. Ai, eke aia le atua. Lala makala lua kumea kukua. Langai, le manai ia pe ai loa ni le lua vaba le atua. Pi o lau mea tau sabi fo ana le ua, wala tu tona pi to tafe mai fa. E te le manga oe, mamuru ok se mei lan. O aso uma, pea la te mua se mea mo ile auri masa. You are so careful to be with God. Hallelujah. So se upu te tau tala iai. Te mangu i masaa. Langa o lo uvala uina, o le upu, ale upu, e falai fa lelei, e saka fa lelei, e lulu i ele pepa, ia tau sa sami ai tangata. Nanga ele mare ele melo lau ngako whaifeu, alai mo ele au lo. Ia na o foi lea, o le mea teo foi. Ai vai fa tuspa ia, o le tuspa ia na mai le fia, afe, kuspa ia langa. Te whapupuanga nga a e tsuka mono, o le whapupuanga e le suia. Te no te mille, launga pe o fiu. Makalong whai ora ko mga. Whai Yesu, e te whai atu le maunga le sami, alo whai mai, e leo le maunga le whai mai Yesu. Si fio fia poko. Sa oha, wakurai le mwhainga whai. Ni milo lo le mea. Awale alu sa maunga. Lai anga isi me ki whai ai, whala mele lo whai fo le maunga, le kukuru maunga le lako whare. And theologians, they tried. O tuspa ia. E lei longa e kuka. E ngale fia, ai tangata ilu. That's the problem with me, man. Ta te nofo ilu mo le atua. Pe alu le poka, nofo ilu mo le atua. E whalai me afi. Me ngā ringa mā ngai me voi lea. A oui loa e manongi a te au le upu. O te kakalo i le ali, pe whawhenga o whamakala le manongi. O, tala le atua. Please help me. How can I dish the word to your people? Mo ui loa le mā ngai. Mo ui loa le manguia. Whawhenga o alu e whamakala. Ai le voila te whaasoi o le whersipi. Kuka le leina mea. E koe tā pēnga si whai upu e tasi. Ai a le leinga e kuka le mea. Nanga oisi. E oe la umai kuka aisi. Su ai le kuka le su emere kuka ai. Su emere kuka ai. E la ua e sau nei. Ua pei o se fō mai. O whaafitau. I lo poto e whaamatala. Ai leo sau mea. E leo sau kuka. O le kuka le tangaka. So even though I study, I read, I study, but okay mga araw, sa kuka la vai e mangongi ya, kaya umaulo e mangui ai ya. Hallelujah. Mea nale na, au tala no le whai poiponga. E le ngā o ka maiti e whai poipo. O te tala noa ia i loa e le kalesia. O Yesu maia, o le ungari. Langa ile mana ia le anu fafine. Ai le malama i lon tolu. Me la nga ile malama lo. Manga lo divorce. Awai ale malama tama lo i lon tolu. E ngofo mai fua ua, fafo.
Ale malama foi lá fofinha tamalo. O kakalo fofinha mo ingia. Ele o fia fai to rol fofinha, o le la baba ia ku mo kamalo ai fa bale bale. O Yesu na sau o ia o tamalo. Nga sau e ule lima o la ngaba. Mafai ai o te alofa ia te oi. Ele nga o kala, he died for his wife. Nga luoki molon to alua. Teilo, au tau tala nei mea, peia o. O mafau fau fa pea. Ma tau te mawhai al me leo woki mo loko alua. Ia, ua o lewa wo o matua, lewa wo o le leo makua, lewa wo fai umai mam, fai au makalang fa ngau, au ngofo ha. Fa pelea, o la le, o ngā oe husband. Leo le la unga mai oe, ai li lopo le o ngā oe. Do you know what I do? And I know mom, malang fa ngau, they love it. I want to face God. I spend my time with God. Le la wo mai la fa na, e sel poko mam, e sel poko. I close the door. I fa pe ka nga ka fia ngofo poko. Ka fia ai. But oha wortama. Oha wole ava. O lo kiuke le. Fa sanga i lo kama o Yesu. O ia ortama. O le kane sia le ava. Nai va ai le ai. Te va kupe ia ka le ngoka o ka mai ki ia pe ia. Te re ki ngā inga o ke oke ia. O wofo i le kua. Wa sefe ala e. Sefe e lako ki ngā. Awa foi a whaasanga au i le atua. E whaasanga mai le atua. Ana o le whaasanga i le atua. Peni wa whāra u leo ia so uma. So ilo malpala vale ia so. O sa wile la unga ia so. Mika i leli. Mika i leli. Tu sa pele, sa fe au e fai mako fale. A o la u fe au ke lea lea. O te whaasanga i lea tua mole ka lesia. O te kakalo mo oe. E mo i le. O te tua tu luma o lea tua e wha mai lea ngango lea tua. Koki, ke le i o lau whaangau. You spend more time with me. E ko ke le i o lau whaangau. O lo makua, ko inga, ka maiki, ka ngaka, ka maa, o ki ngā. They are all your spiritual children. Pea nau whea tu. Na kaimea ko viki lenga saua. Mea ngau ke mitamita i lea li. O utari kongu ai. Kaimea ko viki. O lo le lei ai le koe. Le koe whengi loko. Ki leo popole fo i pe koe whatia loko pe le ai. Ai le ave sea lo tiute. O lau kakalo lea. Whaftai Yesu. Tangata umau e tu uina i tono le ALII. So se tu nuo laulangi. O ke kakalo mo lato uma. And I thank God for that. God heals. Through the time of epidemic. COVID-19. Lenga ling o sofa. E kangal mai. E tale oki. E lenga umpo masua ko ngutu. Lalu fai kaua. A fa longo mai lani sfa pe oi. Ele fai fu fai fu upu. E alu fa sanga de mea. Lan me fai. Mika ile ali. Lan me taul mika ile ali. Fa sanga. O ki ngā ma fa o soso. Fai tau ile ali.
O te le whai lea kua ole mai whaososonga. O te le whai lea kua ole mai ki ngā. But I count it all joy. A whai mai le mai. O I e test tailo mitamika I leri. E test tailo mitamika I leri. E ko ing whiringa loku I e o ke loku I. Aru ole a ke loku I. Whatever, whoever comes to this church. E ke sau ke amio pule pule. You are my church. E ke sau ke fia whaari ingo fia. You are the member of my church. I don't question God. I love you. Nela umao fu samo. Aftai leli matou fafsa nga ima nai I o tato fesipi. Fea, so solo. You never thought of ayut fu ina isi. I thank God for them. Over to leli si ainga tulioso kakua moli, my dad please. Kusa wa dad umakangaka. My please dad. But no, mai kako o ma o ale mamoli o. O ke fia o. Nga o te ilo solo le fraka frisi. O ke fia umu solo. O ke fia o le fale o le ainga le tas. Yo so fatu listen kako moli o lo mai. Le ai le please. O te ilo fa alo mai ya. O ke le o alo fia. O te alo KUKI. Because I'm their spiritual father. The only way is oro mika I deri. Feo yel whiringa. Feo yel poto. A e mitamita ngei leri. Sio ka mai valea ma sio ka mai valea. E whao ngai lea tu. A e mitamita ngei leri. E ke hofu. Sio ka mai vai. Ma sio makua vai. Whao ngai lea tu. Leanga o le mata upu I le sa taulo. E te iloa mai le tala le tangata lea. Malanga kalanga whai a Yesu. Yesu, remember me. When you come to your kingdom, remember me. E te iloa le mea na iloa le pangota lea. O Yesu or tupu. O le winga o le tala. Mitamita I lea li or tupu. Mitamika I lea li. E manatu mai a te oe. Mitamika I lea li. E iei longa maa lo. Lai whakan mai. Mitamika I lea li. O le winga o le tala po I lea. I lea whapenga o lo mitamika I lea li. Ia malama I le mitamika I lea li. Mitamika I lea li. A te mangaku mai ake oe. Langa iei le taimi. Wa e whiu e whakari wha malolonga. E ile taimi. Wa e whiu e whakari le me te manga oe. Haru ta upu sa kau. A te mangaku oe. Nena na leina li fo lunga sa tau. Nga te mangaku oe. O sa tanila. Nga li fo mar sa kau. Wa koe whewhere sa kau. Kai mi umai wa e sa tani sa tau. Na te iloa ai. O lai manatu lea tua. I langa whanga. I leo koe mangaku lea kua I asa kangi. O le mangaku. A lai manatu mai. I langa e kalesia. Are you living a life to boast for God? Oe ola inga le ola. E ke mika. I loari. Nga iei al taimi watua. O le hai a sautupe. Ngai whaperea. I ngaloa. The message of the cross is the wisdom and the power. Ya te mangaku oi. O mta bunga sa kau.
Ona tau sa taulo o le mana, o le malo, o oe o le tangata o le malo. Nā fo i tanga kai ola faa fo malo. E fai mai e fia i le atua. A o le ami o le, o se malo a o le atua i tangata. Ngowe, e usi kai aku i malo laulangi. Ai le usi kai malo le atua. Nele ngā, o kele vave i ngā ruenga i karfiko o le vave, o le fale. Ai a fai le loko tau a fai kulau o a makale loko. Ai le popole i ai. Hei ele se tangata o le malo le atua. A ola nei, e kama fo ia ngale o le fia sharp ia. Nā tilo to alta vale, o le aso tolu o iulai e umaile ale ngol mea. Le warrant of fitness, a wui, a fai i hadu ele kāna to kolu. E fai le wui wai on time. Ale loku. Whaka mangkuar ka kalo le apo. Tere si ka ngaka o le malo. E lotu. Ai lea mi o wha malo i Yesu. Hallelujah. Melana, e leanga mai lortina, mana o le whatea. Ele i whaia se divorce, au le wanga le ai le mawhauwhau. A lokti le kilo kengi kero whanwhainga lua. Ele ha mi o wha tangata o le malo le atua. Mana tua mai au, pe a e a fio i lo malo. Are you living like the one who belongs to the kingdom of God? If not, this is the day for you. Leanga e mawhai o e masangi le malo, o inga e iloa le malo, e ke le masangi le malo. Whea kongu wan mele ke uskai, ke lo whai ako, awa ke uskai me e whai o lola. Nanga lai whai mele tu spai, iau kou wha alo alo le pule. Al fisili, whea le malo mo i ale teia. E alanka ko wha alo alo le malo le lalangi nang leka ke o lalangi. Au tātou te nofo fua le lalangi. Au tangata o le malo o le langi. Pau alanga al fisili. Ea, e iloha ia ke oi, i lau lava amio, ma lau lava kaini le malo. Mena fete, o te talo. E whamai, ala e kakalo ia, la wali voi lea kakae, hao ma lea uli ma lea fiafi. E le ai, e se al whenga inga fau. E le o le tae o le uli o le fiafi whenga inga fau. Whenga inga fau, kakalo ia. Pray without ceasing. O inga e tau mai ei. O taimi uma, nai te alala mai te whaalongolongo ma le fionga le tu. But at the same time, your heart is with God. You are talking. E ke samali a kua, ma e te talo lai whai au tala i le atua, o lou mawhau o lou loto. Le whananga, e le pisi a ngōwhi ei tangata o le atua i laulangi nei. Tāko te le ka talo loa. E suke mea le lalo langi se hawa ngoa i te reka kalo ai. O songe lole mou manatu leanga ia ke ai. Mele nai te sau ai whai atu atu spa ia. E o atu puapua ngā ia te outou. Kou te wha sanga i puapua ngā. O tangata lal malo le atua. E le halu ola kou mawhau puapua ngā. Even though, lai face, whinka. Melana, e tau o tu rolo ngase ua maualunga lo toto o ye le file mu. Uma e, inguangele mea, inguangele fuala au. Uma e, ua le ngase ilo mai, ua e ngase fuala au ngate. Nai wha pele le angal fo mai. Ai le hai, ele le angal fo mai.
kama ikala paulo nga mitamika ileri ai a fa makala e po la so nge u fa makala ki ke oi because if Christ is your Lord a fai o ke riso o lo wali o ke riso o lo matai, are you living as a servant? A fia mika i lo matai ea e ke usa ka ia ke ia o so makai. Hallelujah. Ia leli. Na ina te halu e te soifua ma o wola. O le mitamita i leli. E te savali e te ola. Ke ola i luma o lo makai. Obedience to the master. E ke usikai i lo makai. E te mafuka i lo makai. E te kalango i lo makai. E fai lo wa inga tusa ma le me manga o mayen makai. Fai lau marriage e kusa me manga o mayen makai. Ele se me kele. An me manga ia. E ala na tātou whaasanga i pūlenga i e te whaala koe whaala me lave mai a kākou. Langa i kere o pipi i makai. Kere o uan limon makai. O olo taimi ke whaasanga. Mū role lima. E mga olo le matai. Whapea lea. Saua. Me lea o ngai me kinga. Tau ke whai maa apat makai. Ia lele. Si ilo lima i lea tua. Mai whai lea tua. Hao mai a te au iahu loho lai mitamita i a te oi. Aua a ea fio mai. O te le tau su ea po o fea oi. Atau cala tu sepa ian mele o mata. A mitamita i lo wali. Ye lo le quality o le mele o le. The fear of God. Maka u lele. Nai vai le teini uma e te sau no ai sau tala. E te wha e te hete i o la wutu. Ma le upo e alu atu ai. Pea i lo le mitamita i le li. O tangata matau. Ele so o ngā lafa upu. E whai upu ma le alofa. E te mitamita roi le ali. E whaalongo lau whanau. E ngā o whaamanguia ngā e watu ia te oe te tau tala atua. E te lefe tō. E te whaamanguia. E te le ingo ingo. E te alofa. Haleanga fōi. O oe. Malou matai. E tasi. Mena i le iai lo lolo matai. Ai mika i lo matai. A le lava. E te whapa ui lo matai. E te le whapa ui.
mea kau whaase e lalangi. Ai ti ngā te whapau lau matai. E te le whapau mea kau wha ole ole e lalangi. Mea kau whaase e lalangi. O te wala au i a te oe le wala au ni ta heo. E te fia malama lama i le mitamita i le. E ano mai atu. Whamai. Tuku mea nā. Tau te tamani ni ai. Ai tau laa i le. Wha ato atoa inga. Longa winga o le wha makua inga. E sa mali lo o langa. O le mika mika i le ari. O lo matua i le atua. Nanga e a whape i sau tama pepepe o lau. Granddaughter li. E tai kai. E si. Te alo whala i se ua whit. E ona na tama. Ta te whatua ai wale la vā. Ai si i ala galela i titi. Ai wha sono lo ina matua. Whailo i ai lana tama. Na i au vai e te tua Yahweh. The problem with the church, it looks like childish Christians. E manga o a si i ai kai mi uma. O le mitamita i leri. O lo matua. E le o le kerisianga o la whaala i kiki whangale. Tau wha tonu tonu. E mana te mitamita i leri. Never i lea. E te mana o e whai se whe au mō lou arii. Langa lau e matua. Wa e mana o e te halu e tau atu i tangata lou arii. Ona wa e matua. Ai lai titi. E le tulia o e tau lou tama i tangata langa lete lai titi. But if you are a matured Christian, you have the heart to go and preach the good news of who God is in your life. Lealala whailivala. Te mana whai oe makerisiano matua. Ile mitamita i leri. O le avangoni i Jesu mai. Lela la usu mpesa la waipis. Mana ia tala paulo. O te le manatu o maua. Afa mai. O te whaatua na i mea. A o savali i luma. Wala au na. Nesa au lea manoa tātou altai. O tātou whaseta i le samaringa nei tātou te oa. Aua nei whase ina o whia tātou i le whotua i mai o nganga tau whase. Be matured. Na toi tu mai na ie ua o ti o ia o le ali. Toa tu li vai uma matau tau atu e tangata uma
Mitamita loinen e te ilo atu e whaatanga o e te alu e tau rau matai e tau le nei le sa taulo le nā e te mitamitai e le tau ana wina o e tau I tangata lo wali langa vo I e te mitamita te vane ia te oe, malau samalinga, malau olanga, malau amio, malau tangata. Lea manola nei. O ani whaale tonu, o ani sasi. Lea manola te wha maulalo I lea tu. Thank you, Jesus. After you see. Open your heart. Fasanga ilo matai lete mitamitai. Ina ia e ola te whapei o ia. Hanga Aloalii. Oe o le ALII, oe o le awhawhine, oe o le pele. Hanga Aloalii o Yesu. The more of your time with your Lord, with your Master, with your God, the less time. If I love the fili yake hoe. Longa winga if awala lo matua e te fasanga I lo watua. Afaya I titi le taimi ma le atua. A maulalo atu I le atua mai whai ai. Help me, Holy Spirit. Whai le anganga pa ia so sani mai ia te ora. Ia e loa e te tatalo e le au noa. E le ngā o le kai au, le ngā o le uni, e le ngā o le fiafi. It's a close relationship with your God for you to pray without ceasing. Thank you, Jesus. Oh, Aloalii.
Pai tau tinonga le nei whaftai Iesu e te alofa ia te au. Moni lava e te manatu mai ia te au. O lou malo mo au. Iesu Keriso. O te whaamaua lalo i o luma. Wa o le tangata leanga. Tangata mata ngā. A ua e whaia ia mata ngofie. Iesu Keriso. Tu ina tu lo uola i o ao. Whaamatua ina o i lau upu. Ina ia fia lo loto. O te alu e tā lai atu lo ua lii o Iesu. O le na maliu le sātauro. Mo au. O te ai lo tino ma lo toto. O te whaatalitali ai lo toia fio mai. Aftai au wholafolanga moa. Patu leo lau pati mo Yesu. Nasan kam. Tato talo mole. Male mafutanga le sol. Ya le fine le ya nasan. Sau nasan le lo mai tato loto e. Fasanga le o loto. So sole titi lunga i e mai. Tato talo mo. Na ya inga lai. Fayal mafutanga sol. O le wha moe. Me leo te iloa ia le ita o satani tatou mafutanga lai sol. E mana o a satani. E talepi. Mam, sau te talo wha moe.
Talini numelatasi ale amamu tatal. Come here and pray for her. I want you to stretch up your hand and pray for her. Au etalo mo maslen masiona to alua masiana whanau ia latou maua le loto mitamita i le ali. O le mea le whaia i ngā ruenga le atua. O le mitamita i le ali. Langa o le mitamita i le ali. O le whaatotonga ina le nao oi. E te alu e tau atu le atua na maliu le satau. Ina ia ola le lalolangi. Can you pray for her? Le la talo mam. Thank you, Holy Spirit. Yes. Thank you, Lord, for the anointing. Yes. Yes. Thank you, Lord, for the wisdom. Yes. Bafta Yesu ila upai fapto ila wafine leitaya. Hallelujah. Bafta Yesu. Bafta ila ubala awina o mesle. Bafta ila ufilifilia ila wafine. Thank you, Lord Jesus. Bafta ila loto tuina ya teia. Fama losi ai. E mitamita ya Thank you, Lord teoi. Jesus. Pela vale mewa e tuina ai oia. Ilona nuu ilona ainga. Le tua whaftai. Wa oe olo wa ao e te whamalo siela wa fine. Amen. Le afo ila upor kalame ilona ola. Lona to alua malana whanau. Yes. Lona ainga ilona nuu. Ia whaia lava le mea te whina ngalo ai. Whaftai le avanoa wa mātou mafuta i nei au kilani. Whaftai avanoa le leina e tuina i le ainga o la kena malona to alua ma le whanau. Yes. E iai lava upor kalame. Le ngata ia te ia. Amen. Au le ainga o iai o ia nei lava. Nei vai teimi o mātou mafuta ai. Thank you, Lord Jesus. Whaftai e sua o pule au au. E te whaia lava le mea te whina ngalo ai. Lau pai whapitoa i lona mawhau lona tina ma lona loto. Le ale aso ma le taimi e 𝚟𝚑𝚙𝚢 ai o ia i Samoa. E alo ma le pule ma le mana ma ia te oe. In the name of Jesus. Jesus. O le sātauro, o le mana ma le poto. E le tu e vaaya i tangata. Ai vaaya atu ia te oe. E le tu e whaavai e whaamalosia. Awa o Yesu e te whaamalosia lo wa fine ngausia i amo. Thank you, Lord Jesus. Ngausia i mea mawalulunga. Ngausia i tonga fiti al fili. Ngausia i manatu. Oro fasia sia i lau matau. Whaafta Yesu e tuina le loto e sili o na maulalo i lo wa fine. Ina ia i loa atu oe o le lima o lo whao ngā ina ilo na ola e viki ai oe Yesu. Le ngata ia te ia a ona i o na uso lo whaatali mai i solo solo. Le teimi la tau te tutu whaatasi ai na i o na uso ma o na aina. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, in the name of Jesus. Oh, bless them, oh Lord. Give them wisdom, give them power. Hallelujah, Jesus, to destroy evil spirits. Le pule malemana e ngausia i amor fia. Whafta Yesu, be here, oh Father. Oh, we give you all the glory, we give you all the praise. In Jesus' mighty name. And every saint say, amen, amen. Thank you, Lord, for your touch. In the name of Jesus, I break it. I break it. In Jesus' name. Break it. In Jesus' name. Break and curse. Thank you, Lord Jesus. In
Yes. Set you free. Free. In the name of Jesus. Thank you. Hallelujah. Oh, so my Lord, that of blessing, that of war, your father. He alone is worthy to worship and adore the Lamb of God, victorious, arisen Lord. He purchased our redemption, our righteousness is He. Exalt the name of Jesus, He is worthy. 𝚘𝗏𝗡𝗚𝗓 𝚘𝗏𝗡𝗚𝗓 Ole samai maboe, ole manu mano, oia ole soe su, naia sogi ona ina saso, oia ole adioso. Suafa, oh Yesu, awa oria, emamalu. Sitia le suafa, oh Yesu, awa oria, emamalu. Sitia le suafa, oh Yesu, awa oria, emamalu, mamalu, emamalu. O i mātou, malau o fio, o lo mātou o tua, ua tasi ai mātou. Tui nātu lau kālesia, fo i atu i o lātou ainga manamanuia. Sauni ai mātou uma i le balauina, i le aso ma le aso. Tui nātu fo i tu o setu, lona toe fo i atu i Samoa. Whamanuia i lo uatali, saunia lo uatali i. Iau pol kalame mamana i le lumalai. Aftai lo mātou tue lau whamalo longa i ateia. E lau pui puinga i le toi malanga atu Samoa i le nei vai asu. Whewhala mea mātou te, iai i le nei vai asu. Pui puinga na oe lava lo mātou tua. Tui natu nai mātou whanau i a onga. Mātou umalava i ainga, ngā luenga. Tai au whamanuianga mo i tātou mo mātou umalava i lau whamalolonga le tina le mawhau le nganga. Tātou malau whio manuia. Mātou lunga lo manuia le atua tamā, ngā lofu tūnolo i a Keriso Yesu. Mā futai nei mātou alo nganga pa ia nei o le whavavau e whavavau lava. Tātou alalanga whatasi a mene. Whamanuia sasi. Ia, ona ia lala mai lea i lo i foa.